Hanta tudoù, pa deu an diskar-amzer e poent prepariñ boestoù-mir evit ar goañv. Hirie omp deuet da welet Bronwenn ba Purid-Kintin da fardañ ganti legumaj go. Prest d'ur sklaerez, Tangi? Salut Bronwenn. Salut. Penaos emañ da gont? Matre. Matre. Ba ya, extra, me ivez. Neuze an de lak ar c'horn de labourat un tamm. Ah ya, ok. Evit diski ur legumaj go. Setu hirie vo graet gant beterabez. Cool. Mais moyen zo or gant a bo sort legumaj benefin. Gant an holl zo moyen or. Allez. Eh ben, lardi. Rede kederel de dibluskan da gentañ. Ah ya. Penaos e fardet? Drailhañ al legumaj. Ya. Lakaet gant un dregant holen. Un dregant, ok. Ya. Ha lakaat barzh ar pod de goï, pa d'ur miz, barzh ul lec'h tomm a-walc'h. Ok. Lakaomp tro 15 veri. Ha pad an amzer-se e vez bakterioù laktek a vez en un doare naturel, n'eus ket dam ouzhpennañ seurt ebet, a zo vont de dibi suk al legumaj. Ya. Barzh ar betterabez zo ur bern. Ah bah ya zo bern, ya. Ya. Al legumaj a teu da vezañ trenk gant se, quoi. Ha dreist-holl, arabat digeriñ ar pod pad ur miz. Non Alies war an dud n'en c'hoant de... De welet un tamm de wel penaos eo. Mais ben fin, pa tigorez e lakez aer barzh. Ah ya. Neuze... Ah, puis a bouez ne vije ket aer. Ya. Ah ben fin, am soñj eo an doare de virout ar boued ar surañ peogwir pa vez graet boestoù-mir aze zo briskoù memestra kad kudennoù gant botulism war anket bakterioù fall ha gant se peogwir e trenk e varv tout ar bakterioù fall quoi. Ok, hag ouzhpenn e, e kas bakterioù a-bouez hag interesant evit ar c'horf. Ya. E ba peadra zo de Jean-Millard Padagoan. Ya. Bon, de gwalc'hine? Ya. Chance votre avoir dans et des 4 daou kilo. Setu ma vez unan litrat et ur kilo quoi. Ok. Ah, vraiment vous draillet? Draillet ha didroc'het de gentañ. Ya. Gant me mekanik muiañ karet, mañ e oa bar ger pa oan bihan. E, e liv orañjez hag oan zod ganti. Setu. Allez. Ya, plutôt Mathilde labouriñ un tamm ivez. Ah ya. Bah ouais. Mañ stra. Gwerzh a rez ne neuze war Er marc'had. Er marc'had. Endal e werzhan 'ba stalioù ivez. Un bep seurt stalioù, Ba, Biocop, Biocop ha stalioù bin. Dre vras etre Rostren ha Lannuon. Tiketen o Bronwen. Hag a zo skrivet en div yezh penn-da-benn. Waouh, cool. Ha ma rit war ma lec'hienn Facebook e skrivet pep tra ivez en div yezh. Hag ar brezhoneg da gentañ. A-bouez eo, ok. Ya. Mat eo, prest evit drailhañ bremañ. Eus kommet da dreiñ. Ah, ya, ya, prest, ya, prest, prest merigano. Bon, m'ho peus, m'am eus ra Nico Redan. Ma mat e raio premoc'h. C'est ça, juste evit ar blijadur. Moyen zo ivez. Ya, ne ran ket vese ba, ba Ah non Non, non. Écoute, kigedet ar plat. Pa, pa vo ket tredan ken, c'hallit ar vese, mais... A sorten meus, vije gouet gant ar mekanik tredan. Penaos en dro? Redet tren. Lârit dit welan ket. Mat eo! Ret eo tennañ nav gramm. Ah! N'eo ket ken resis eo, n'eus ket em... Ok. Daou. Bremañ eo prest ar beterabez. Ret eo lakaat holen. Kalz a... Un, n'eus ket em, kalz. Un dregont. Neuze deus Ugent, ugent? 20 gramm, Ok. Mat eo, mat eo, tost. Den ne oar, mais n'omp ket pell. Ma peus ket ur bouezerez rezis ba'r gêr, evit daou kilo, ez ra ul loaiad vras. Ok. Holen, à peu près. Bremañ ret eo meskañ tout. Gant an daouarn. Ah, ya. Gant treid. Non, gant an daouarn. Ha me blij lakaat gingembre gant ar beterabez. Hag ahi rasklet, mais moaien zo lakaat legumaj rasklet pe... Ya. Mais aze un teknik zo un tamm disheñvel. Ok. Moaien zo lakaat tammoù bras. Ya. Ha neuze ret eo lakaat dour. Ok, arrive vo kod ouzhpennet dour. Aze n'eus ket em. Ya, pe arabat kat aer e-barzh. Neuze ma vez tammoù. Ah, ret eo vije leun mat. Ya. Ok. Ya, ya. Ha pa vez lakaet dour, vez lakaet 3% holen. Bah ya, mais bon. Se me buer. Aze vez meskañ brav an holen, se vez un tamm pepler an holen, hag e laka chug de vont kuit de vont maez. Hag ar chug vo mirat? Ya, ya, ya. Bah ya. Prendre ur goulenn meus. Lamm de bra vel arat go. Go. E bez eteu deus gouel hag a vez implijet ivez evit ar bara. Ya. Pa vez o tevi gwell. Ne vez ket implijet alies gwir eo brezhoneg neuze un tamm drôle, go. Ya, Tu da soñj e saozneg. Non, non, non. Ha chom a ra sukret un tamm ma sera blaz ar beterabez ma eus pa vez goût. Nebeutoc'h memestra. Ah ya. Ya. Ha pezh zo mat just, just war evit tud a rank diwall gant ar suk. Ah ya, bah ya dibet vez tout ar suk Ya. gant ar bakteriennoù, ya. Ya. Lakaet vo gingembre baz a... Ok, a mesklet. Ya. Ah bah aze eo brav gwelet vez dija zo... Ah, komañset de, Tamm, de labourat? Tamm Ah, spoum eo, enfin... Ah ya, klogorenno a dalf? Et, Et comment- a chuk zo o vont maez deus a... Ah ya, ok, dija. Son tambour, quoi. Cool. Ya, ya. Mesklet de ras. Ya. Allez. Pouezus eo lakaat un asiedenn dindan. Peogwir pa vez o labourat vez, vez bulchou hag chug a c'hall mont maez un tamm. Pa vez gwelet se ur sin Sin vat. e krog mat Ya. an traoù de labourat. Mat eo, mesket Galet eus un tamm. mat. Ya, mat eo, mesket meus mat. Gant meus ma labour bremañ. Vraiment, vo lakaet bar pod. Allez. Setu. Pouezus eo kad ur pod mose gant kaoutchouc. Mose Kun ar pa vez, pa vez o labourat, a... a, setu ar gaz a c'hall mont maez, mais an aer n'hall ket mont barzh. Neuze pouezus gwirion e en ur stad vat. Ok, ha ma n'eo ket. Ha ravi. Ma n'eo ket. Ba, an aer a c'hall tremen barzh. Ha neuze, ma teze vo un tamm brein war horre. Pe... Ok. Mais evit bezañ sur eo mat, ma, ma peus ket fiañs gall prenañ paper pH hag eo sañset bezañ tri. Ok, ha ma n'eo ket tri e n'eo ket mat da dibi. Ba, dindan 4,5 e varv tout ar bakterioù fall. Ok. Hag e c'hallez pouezañ. Ya. Bon, vo ket lakaet vo ket lakaet da chuk aze, peogwir zo dija re, re a chuk. Mais ret eo pouez un tamm Pouezañ c'hoazh. Et des pouezañ mat, ah ouais, aze memes vo tennet un tamm, Un peogwir tamm. all vo, Un tamm vo re. Ya. re a chuk. Mat eo vese? Ya. Ah, Re des pouezañ mat, ha tennañ tout pezh zo... Ba, ya, ya. War goste en dal aze c'hallo breinañ. Setu neuze mat eo leuniañ betek, betek linenn a Ah ya. peu près, quoi. Ouais, ouais, Ma voilà. c'hall pezh un tamm, mais... Setu, azeri. Bremañ, a wech peus diorret ar ouest. Pat pegeit amzer c'hallez dibi pezh zo barzh. Alors, pezh zo pouezus goude, evit ma chomfe mat an traoù e lakaat ba yenerez. Ok. Dre vras c'hallez dibi pad ur zun pe div digudenn. Ah, memes tra, ok. Neuze ma ere vras ar paotr, gwelloc'h e lakaat ba pojoù gin. War-lerc'h c'hall chom nebeut mizioù c'hoazh, quoi. Ah ya, ok. Ya, ya, ya. Ok. Hag e vo prest, lakaet vo de barzhon asiedenn. Ya, ha ne, ne chom ket da c'hortoz. Setu, ha bremañ, gortoz ur miz. Ah ouais. Ah mat eo, quoi. Setu. Ah, je suis baissé. Ya. Ah, n'eus ket droit de d'envoi, mont bet. Ba, moin zo, met eus ran. Aze. Bah, ya. Bon, eo val, quoi. Setu. Beterabez rasklet. Zeni, met ben ur miz vo ket ar memes blaz ken. Eh ba, Ya. kenavo ben ur miz. Ba ya, Merci, distrein bras, ger ben ur miz. Eh ben juste. Kenavo, tudou.